Oke, selamat bertemu kembali. Hari ini topik fizik tingkatan 4. Jadi dengan harapan kamu boleh paham dan boleh klik bila-bila masa yang kamu ada data lah. Oke, saya sekarang present. Oke. Oke, dalam pembelajaran yang lepas, kita sudah berkenalan mengenai dengan gelombang dan hari ini kita akan masuk bahagian pantulan gelombang. Oke, subtopik 5.3 pantulan gelombang. Oke, jadi saya percaya semasa kamu berada di tingkatan 1 dan 2, kamu sudah pun belajar berkenalan mengenai cahaya dan gelombang bunyi boleh dipantulkan. Dan di sini kamu juga sudah tahu bahwa gelombang cahaya adalah sejenis gelombang melintang. Dan kemudian gelombang bunyi adalah gelombang membujur. Oke, gelombang membujur. Jadi kita tahu bahwa antara lain kriteria bagi gelombang cahaya, yaitu gelombang melintang, adalah boleh merentasi tanpa vacuum. Oke, maksudnya gelombang cahaya adalah sejenis elektromagnet, gelombang elektromagnet yang boleh merambat di luar angkasa lepas, yaitu tanpa vacuum. Manakala gelombang bunyi, memandangkan dia adalah gelombang membujur, gelombang bunyi masih lagi memerlukan medium untuk membantu dia merambat. Medium yang kita katakan adalah medium pepejal, cecair, dan juga gases. Jadi baru dia boleh membantu gelombang bunyi untuk merambat. Dan dalam arti kata lain, gelombang bunyi dia tidak boleh merambat tanpa vacuum. Dia mesti ada vacuum, maksudnya ada medium untuk membantu dia merambat. Oke. Jadi dalam buku teks kamu akan nampak sini dia ada link untuk video perambatan gelombang pantulan. Jadi kamu boleh buat pembelajaran sendiri dengan search itu link ya. Oke. So, mari kita berkenalan apakah yang dimaksudkan dengan muka gelombang. Oke, muka gelombang. Jadi yang sini, muka gelombang adalah semua titik di atas garis AB sefasa. Jadi yang kita katakan yang ini puncak, semua yang puncak ini, inilah yang kita panggil sebagai muka gelombang. Kemudian yang ini puncak bagi gelombang yang ini. Jadi yang inilah yang titik sepasa, kita akan panggil dia sebagai muka gelombang. Oke. Yang ini yang dia katakan sebagai muka gelombang. Jadi biasanya kalau kita lihat dalam Raja 5.28, sini dia ada pembentukan jalur cerah dan gelap. Oke. Biasanya yang muka gelombang ini dia akan beri jalur cerah.
Manakala yang lembangan ini, lembangan true, fresh, itu kita dia akan dapat jalur gelap ya. Oke, jadi kenapa wujud jalur cerah dan juga gelap adalah disebabkan oleh, kita tengok orang dalam raja ini. Oke, bagi puncak, bila sinar cahaya melalui, dia tidak akan mengalami pembiasan. So dia akan tidak mengalami pembengkokan. Oke. Jadi yang di sini pun sama, bila dia tegak, maka sinar cahaya sini dia tidak mengalami sebarang pembiasan. Jadi dia tegak. So sinar cahaya di tepi pula dia mengalami pembiasan. Bila dia mengalami pembiasan, dia akan mengalami pembengkokan cahaya. Begitu juga di sini, pembengkokan. Sini juga mengalami pembiasan, sini juga mengalami pembiasan. Kenapa dia pembiasan? Sebab dia melalui dua medium yang berlainan ketumpatan ya. Berlainan ketumpatan, density. Maksudnya air ini dia more dense, manakala udara ini less than udara. So that's why sinar cahaya mengalami pembiasan. Bila berlaku penumpuan cahaya di sini, maka wujudlah jalur cerah. Manakala cahaya yang tidak mengalami penumpukan cahaya, maka sini kamu akan nampak dia jalur gelap. Jadi dalam paparan seolah-olah kamu nampak beginilah, yang jalur gelap di sini, kemudian sini adalah jalur cerah. Yang ini pun adalah jalur cerah. Jadi maksudnya sini adalah itu muka gelombang lah. Oke. Jadi juga harap kamu boleh paham dan boleh tangkap. Oke, next page. Oke. So ini adalah ada dua muka gelombang ya. Muka gelombang ini sebenarnya dalam makmal kita ada satu aktiviti yang melibatkan tangki riak ya. Ini kita panggil dia sebagai tangki riak. So di sini dia akan ada itu pemantul dia ya. Kalau pemantul dia bentuk lurus begini, so dia akan menghasilkan muka gelombang berbentuk satah. Oke, so muka gelombang dia begini. Muka gelombang, maksudnya gelombang yang terhasil adalah puncak, lembangan puncak, lembangan puncak, lembangan puncak, lembangan puncak. Dan puncak, lembangan puncak, lembangan puncak, lembangan puncak. Jadi semua puncak-puncak ini yang sepasa itu, itulah kita panggil dia sebagai muka gelombang. Oke, muka gelombang bulat. Muka gelombang bulat, bila mana pemantul kamu adalah bentuk bulat. So dia akan cecah permukaan air, maka dia akan terhasil gelombang air yang membulat. Oke, jadi kamu nampaklah muka gelombang dia merambat semua arah ya. Maksudnya sini dia punya satah membulat, jadi dia punya gelombang puncak, lembangan puncak, lembangan puncak. Oke, sini pun sama puncak, lembangan puncak, lembangan puncak. Maka muka gelombang yang kau nampak sini adalah semua puncak. Oke, so itu adalah muka gelombang bulat. Dan kemudian sini dia bagi tahu panjang gelombang lambda adalah sama dengan jarak antara dua muka gelombang yang berturutan. Maksudnya untuk tahu dia punya panjang gelombang adalah dari muka gelombang yang satu dan satu lagi yang berturutan ya.
Jadi ini kita boleh kira dia sebagai panjang gelombang. Ataupun yang ini. Maksudnya jarak di antara dua nih, ini adalah panjang gelombang. Oke. Oke. Jadi gambar foto yang seterusnya adalah pantulan gelombang air SATA oleh pemantul SATA. Oke. Jadi sini kamu akan belajar kesan pantulan ke atas ciri-ciri gelombang. Oke. Ciri-ciri gelombang, sudut tuju dan sudut pantulan adalah sama. Oke. Sudut tuju dan sudut pantulan adalah sama. Kemudian panjang gelombang dia sebelum terpantul dan selepas terpantul tidak mengalami sebarang perubahan. Oke. Kemudian frekuensi, nilai dia adalah hertz, juga tidak berubah. Yaitu frekuensi dia sebelum terpantul adalah sama dengan selepas pantulan. Dan laju gelombang juga tidak mengalami perubahan sebelum dan selepas pantulan gelombang. Yang berubah hanya satu, yaitu arah perambatan. Oke. Mari kita tengok gambar aja yang ini. Oke. Merah maksudnya pantulan sebelum ya. Oke. Pantulan sebelum. Oke. Jadi yang jalur cerah ini yang muka gelombang. Oke, maksudnya gelombang air menuju ke pemantul SATA. Oke. Jadi kita nampak sini menuju ke pemantul SATA. Oke. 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 Jadi, apa yang kita perhatikan, pantulan gelombang sebelum terpantul, maksudnya sebelum dia mengena pada ini pemantul SATA, jadi dia punya jarak gelombang, yang ini jarak gelombang dia ya. Oke. Jadi kalau dia punya gambaran frekuensi, puncak, lembangan, puncak, lembangan, puncak, lembangan, puncak, lembangan, puncak. Jadi maksudnya untuk lengkap satu tempo dan juga bilangan ayunan lengkap dalam satu saat juga bagi frekuensi adalah diambil kira yang beginilah. Oke. Kemudian kita tahu sudut. Oke, yang ini adalah permukaan pemantul dan garis normal dia mestilah berserenjang ya. Garis normal dengan permukaan SATA mestilah berserenjang. Oke, jadi satu dia punya ciri bagi pantulan adalah yang ini adalah arah perambatan, kemudian dia terpantul. Oke, jadi sudut tuju I adalah sama dengan sudut pantulan. Oke, jadi sudut I 7 insiden sama dengan sudut R reflected, yaitu sudut pantulan. Jadi kalau kamu tengok hukum pantulan cahaya juga yang ini mesti mematuhi lah. Oke, kemudian kita akan tengok gelombang selepas dia terpantul. Oke, selepas gelombang ini melanggar dinding nih, so dia akan terpantul. Jadi arah dia ke sini sudahlah. Nampak nih, ini mula-mula sini kan. Kemudian dia terpantul.
Jadi dia punya bentuk sudah, bentuk dia arah gelombang. So begini. Jadi apa yang kita perhatikan? Yang pertama adalah panjang gelombang sebelum, yaitu panjang gelombang 7 adalah sama dengan panjang gelombang terpantul. Panjang gelombang terpantul. Sama. Maksudnya panjang gelombang sebelum dan selepas terpantul adalah sama. Oke, so ini terpakai. Kemudian, kalau kita tengok dia punya puncak lembangan, tempo sebelum pantul dan selepas pantul adalah sama. Oke, sama. Maksudnya, frekuensi dia sebelum terpantul dan selepas terpantul adalah sama. Tidak mengalami sebarang perubahan. Maksud dia, kalau dia sebelum, dia begini corak dia, kemudian selepas, corak dia pun hampir sama begini juga, maka kita katakan frekuensi dia adalah sama. Contoh yang tidak sama, yang frekuensi tidak sama, sebelum dia begini, kemudian selepas dia begini. Ini adalah frekuensi tidak sama. Jadi ini tidak. Maksudnya kita andaikan frekuensi dia adalah masih sama sebab corak gelombang dia masih sama. Oke, so bila frekuensi dia masih sama, maka laju gelombang rumus dia V sama dengan frekuensi darab dengan panjang gelombang. Membenarkan ini sama, panjang gelombang adalah sama, frekuensi pun sama, maka kita andaikan hal laju sebelum dan selepas terpantul adalah sama. Oke, jadi inilah yang dikatakan sudut 7 sama dengan sudut pantulan reflected. Kemudian panjang gelombang tidak berubah, frekuensi pun tidak berubah sebab corak gelombang masih sama. Kemudian H laju, frekuensi darab dengan panjang gelombang ini masih sama, frekuensi pun masih sama, maka H laju gelombang pun sebelum dan selepas juga adalah sama. Yang berubah hanyalah arah perambatan. Mula-mula begini, lepas terpantul dia gerak begini. Jadi hanya arah perambatan gelombang yang berubah. Jelas? Oke. So sini adalah kita perlu melukis pantulan gelombang sebelum dan juga selepas. Kadang-kadang dalam soalan SPM dia akan keluar ya. Oke, perkara pertama yang kamu perlu tahu adalah satu, dia adalah, katakan sini poin dia, jadi garis normal. Oke, garis normal. N, oke, normal line. Oke, so garis normal dia mestilah berserenjang dengan permukaan sata. Oke, berserenjang dengan permukaan sata. So, kalau dia punya gelombang 7 dia begini, ini pun sama, ini sama. Maksudnya sudut dia di sini dengan sudut sebelah mestilah sama. Sebab kita sudah tahu sudut 7 insiden 7 sama dengan sudut yang terpantul. Mana yang sama? Kalau sini I, maka sini adalah R. Kalau I kamu 45 derajat, maka pantulan pun 45 derajat. Jadi dia terpantul. Oke, nampak ini? Ini serenjang kan? Jadi kamu cari satu garis serenjang. Serenjang. Jadi inilah bentuknya. So itu adalah
cara yang membantu kamu untuk melukis gelombang sebelum dan selepas dipanturkan. Oke, so ini adalah aplikasi pantulan gelombang dalam kehidupan harian ya. Oke. So yang pertama ini adalah yang memang terkenal adalah penggunaan gelombang ultrasonik untuk scan baby ya. Jadi dia akan boleh membantu kita melihat keadaan fetus ataupun keadaan organ dalaman untuk memudahkan pemeriksaan perubatan. Jadi kita coba tengok contoh. Oke. So ini adalah contoh sonogram ataupun dalam biasa yang kita panggil dia sebagai ultrasound lah. Oke. So sini dia akan ada satu transducer. So transducer ini yang akan memancarkan itu gelombang ultrasonik. So transducer juga boleh menukarkan tenaga elektrik kepada tenaga bunyi. Jadi tenaga bunyi dia adalah gelombang ultrasonik. So, macam mana image itu terhasil? Okey, gelombang ultrasonik yang dipancar bila dia terkena baby, dia akan terpantul balik. Okey, dia akan terpantul balik, kemudian dikesan semula oleh transducer. Jadi paparan itu kamu akan nampak di komputer. Mana bahagian yang kosong, jadi gelombang ini akan tidak terpantul lah. That's why kau akan nampak image dia bentuk gelap. Jadi ini part ini yang kamu kena paham. Transducer dia akan menukarkan tenaga elektrik kepada bentuk gelombang bunyi. Gelombang bunyi yang dimaksudkan adalah gelombang ultrasonik. So bila dia dipancarkan, bila dia terkena pada bahagian fetus, so dia akan terpantul semula. Yang terpantul semula itu dia akan ditangkap oleh transducer, jadi dia akan menghasilkan image di komputer lah. So itu adalah bagaimana perubatan dia boleh mengetahui keadaan fetus. Okay. Itu satu adalah teknologi dia. Kita cek lagi. Oke, tadi yang menggunakan gelombang ultrasonik. Yang di sini gelombang radio. Gelombang radio dia akan dari satelit komunikasi, dia akan dipantulkan oleh antena parabola ke horn suapan. Oke, yang inilah dia pantul. Oke. Kemudian yang seterusnya adalah terkenal dengan teknologi sonar. Oke. Teknologi pemantulan ultrasonik juga menggunakan gelombang ultrasonik untuk membantu mengesan kawasan yang mempunyai banyak ikan. Bukan saja banyak ikan, mungkin dia mau mengukur kedalaman dan sebagainya lah. Tetapi
Untuk teknologi ini biasanya dia akan digunakan pakai oleh kapal-kapal penangkap ikan di laut dalam. Oke, jadi gelombang ultrasonik. Oke, so gelombang ultrasonik bila dia pancar, bila dia terkena pada banyak ikan, maka dia terpantul naik semula. Jadi masa penghantaran pergi dan balik itu adalah sangat singkat. Masa penghantaran pergi dan balik itu sangat singkat. Jadi bila nelayan menerima image yang banyak ikan dibawa kapal dia, maka dia boleh melepaskan dia punya jala. Andaikan masa penghantaran dan penerimaan itu lambat dia tebar jala, bolehkah dia dapat ikan? Tidak boleh kan? That's why kelebihan gelombang ultrasonik, dia boleh merambat jauh ke dalam lautan dan dia punya kelajuan itu adalah tinggi. Itu adalah kelebihan gelombang ultrasonik. Dan juga boleh digunakan selain daripada kedalaman laut, dia boleh juga digunakan untuk mengesan batu-batuan ataupun mengesan lokasi kedalaman struktur permukaan dasar laut, sama adakah sumber gas asli yang boleh dikenal pasti. Semuanya menggunakan teknologi yang menggunakan pantulan daripada gelombang ultrasonik. Oke, kita cek lagi. Oke. Biasanya yang teknologi yang ini adalah lebih dikenali sebagai sonar, yaitu sound navigation and ranging, yaitu mengesan objek-objek di bawah permukaan air atau mengukur kedalaman laut. Oke, jadi untuk mengukur kedalaman laut, so kita ada satu rumus, yaitu D depth sama dengan kelajuan bunyi V darab dengan T bahagi 2. Kenapa T bahagi 2? Sebab masa itu dipancar dan dipantulkan, pergi dan balik. Jadi maksudnya gelombang itu berjalan 2 kali lah. Sebab itu masa untuk pergi sahaja, sebab itu dia perlu dibahagi dengan 2. Oke, dalam bidang perindustrian. Oke, biasanya gelombang ultrasonik juga biasanya dia akan dipancarkan ke dalam struktur logam ataupun bahagian injin supaya kita tahu di mana berlaku keretakan dan kerusakan bahagian dalam injin. Bukannya kau cabut satu-satu, las-las tidak boleh pasang. So biasanya dia akan menggunakan gelombang ultrasonik. So dia akan boleh mengesan keretakan ataupun kerusakan bahagian dalaman injin lah. Oke. So sini dia ada satu soalan. Dalam buku teks kamu, yaitu muka surat 193. Oke. So kita akan coba selesaikan masalah yang melibatkan pantulan gelombang. Oke, gelombang ultrasonik. Gelombang ultrasonik berfrekuensi 25 kHz. Oke, maksudnya gelombang ultrasonik
frekuensi dia adalah 25 kilohertz. Okey, ingat tak? Imbuhan kilo adalah 10 kuasa 3 ya. Jadi sebenarnya frekuensi dia adalah 25 kali 10 kuasa 3 hertz. Tinggi lah. Maksudnya frekuensi dia memang tinggi. Jadi frekuensi ini dipancar dari sebuah kapal ke dasar laut untuk menentukan kedalaman laut. Jadi info lain, gelombang itu bergerak dengan kelajuan 1.500 meter per saat. Jadi simbol velocity 1.500 meter per saat. Okey, lajuan 1.500 meter per saat. Selah masa. Okey, selah masa hantar dan terima. Okey, jadi selah masa dia adalah hantar dan terima 120 mili saat. Okey, 120 mili saat. Mili maksudnya untuk mili kalau kita tengok imbuhan adalah 10 kuasa negatif 3. Maksudnya masa hantar dan terima gelombang itu adalah sangat singkat. Lajulah. Okey. So yang pertama, soalan yang pertama adalah kamu perlu mengira kedalaman laut. Okey, yang A. Kedalaman laut. Rumus yang kita ada di depth sama dengan VT per 2. Kenapa masa itu bahagi 2? Sebab masa yang kamu ada untuk gelombang itu pergi dan balik. Jadi perlu bahagi dengan 2. Okey, jadi kedalaman dia adalah kelajuan 1500 darab selah masa 120 mili darab 10 kuasa negatif 3 bahagi dengan 2. So sini kamu dapatlah kedalaman laut itu adalah sebanyak 90 meter. Dalamlah 90 meter ke dalam laut. Okey. Yang kedua, B. Panjang gelombang. Panjang gelombang ultrasonik. Jadi simbol dia adalah lambda. Okey. Jadi ada satu rumus yang berkaitan, yaitu laju gelombang sama dengan frekuensi darab dengan panjang gelombang. Okey, kita sudah ada laju gelombang, yaitu 1.500, dan kita ada frekuensi. Jadi kita ubah rumus dia. F lambda sama dengan V. Jadi lambda saja kita mau. So, V bahagi dengan F. Okey. Jadi V kita sini 1.500 bahagi dengan frekuensi 25 kilo. Kilo adalah 10 kuasa 3 hertz. Jadi kita dapatlah panjang gelombang dia adalah 0,06 meter. Okey. So ini adalah panjang gelombang ultrasonik. Maksudnya panjang gelombang kalau dia pergi di dalam laut begini kan. Jadi maksudnya puncak dengan puncak inilah panjang gelombang dia. Panjang gelombang dia 0,06 meter. Itu yang dia maksudkan. Okey, panjang bagi gelombang ultrasonik. Jadi sebenarnya kita sudah selesai untuk pantulan gelombang. Jadi cikgu harap kamu rujuk kamu punya modul yang kamu sudah ambil baru-baru ini ya. Okey. Jadi modul yang kamu ada, cikgu harap kamu akan menyiapkan soalan 5.1.
sebab dia mengenai dengan graf sesaran massa, yaitu ciri-ciri gelombang lah yang kamu perlu tahu, apakah itu frekuensi, cara kira tempo, panjang gelombang, amplitude. Jadi ini cikgu harap kamu kasih siap soalan nomor 1. Kemudian soalan kedua. Soalan kedua adalah mengenai dengan resonan dan pelembapan. Oke, resonan dan pelembapan. Ini maksudnya graf ini mengalami pelembapan. Jadi cikgu mau kamu jawab itu soalan. Kemudian sehingga soalan ini sajalah 5.3 ya. 5.3 ini mengenai dengan pantulan gelombang. Jadi kamu perlu siapkan 5.1 sehingga 5.3. Oke. Jadi kamu punya latihan 5.1 sehingga 5.3 dalam modul yang kamu sudah dapat ya. Jadi next class kita akan bincang soalan dulu, soalan dalam modul. Kemudian barulah kita akan masuk kepada subtopik yang seterusnya, yaitu pembiasan gelombang. Jadi cikgu harap YouTube ini ataupun video ini akan boleh membantu kamu lah. Oke, sekian dan terima kasih.